Тайӧ ветлӧм-мунӧм миянлы отсаліс вӧчны «Усадьба» компания. Аттьӧ, мый ті отсаланныд коми кывъя телевизионнӧй проектъяслы. Ми тіянкӧд локтім Гербер фестиваль вылӧ. Тайӧ Кечур сиктын, и йӧзыс шуӧны, мый тайӧ дзик курорт. Вай видзӧдлам, мый жӧ тані, машинаыс тані, дзик 2 километра пробка, йӧзыс зэв унаӧн, видзӧдлӧй, сэні кутшӧм только абу развлечение. Вай ветлам и видзӧдлам, мый сэні. Сідзи артмис, мый ми локтім Удмуртияӧ «Эктоника» фестиваль вылӧ. Но веськалім нӧшта национальнӧй Гербер фестиваль вылӧ, коді муніс миянсянь неылын Кечур сиктын. Удмуртияын, буракӧ, ёна радейтӧны гажӧдчыны. Тані вӧчӧны зэв аслыспӧлӧс воршудъяслӧн парад, том йӧзлӧн ывлаын нуӧдан фестиваль, футбольнӧй матч. А нӧшта нуӧдӧны чужанбол. Тайӧ традиционнӧй удмуртскӧй ворсӧм кузя чемпионат. Гербер — это у нас один из самых значимых, почитаемых праздников для всех удмуртов. Мы постарались, чтобы всё было максимально приближено к традициям, как это было по-настоящему. Вот мы, например, организовали подворья. Вы сейчас находитесь в одном из подворий. До моления было, юмшан у нас называется, по подворьям приглашали самых дорогих гостей и угощали всей деревней. Вот вы здесь видите фрагмент этого гершыд юмшан. У нас удмурты объединены по воршудно-родовым племенам, по родам. И мы возродили эти древние наши рода и включили в сценарий нашего праздника парад воршудов и деревень удмуртских Малопургинского нашего района. У вас, получается, со всей Удмуртии сюда приезжают люди? Да, да. Не только с Удмуртии приезжают, но и с регионов с компактным проживанием удмуртов. У нас Пермский край, Башкортостан, Свердловская область. Сколько сегодня было человек здесь? Мы ожидали 15 тысяч гостей. 15 тысяч гостей. Серьёзно? Это очень круто. Это крутой у нас праздник. Я передаю большой привет своему родственному коми народу. Я много раз побывала у вас. Мы с вами родственники. 80% слов у нас с вами одинаковые. Мы хотим, чтобы на такой же праздник к вам тоже приехать. Тӧданныд, мый зэв бур, и мый миянлы Республика Комиын тшӧтш колӧ босьтны? Налӧн весиг гижӧдъясыс удмуртскӧй кывйын. Ну тайӧ жӧ классно! Ставныс тӧдӧны и сёрнитӧны, и ӧта-мӧднысӧ гӧгӧрвоӧны. Мед миян тшӧтш лоас коми фестиваль. Медводдза видзӧдлас бӧрын позьӧ чайтны, мый тайӧ ярмарка али места, кӧні сёйӧны-юӧны да гажӧдчӧны. Но уна тор на позьӧ тӧдмавны выльтор, выль кывъяс. Ті тӧданныд, мый тайӧ воршудъяс? Ми ог тӧдӧй. Сакральнӧй музыка кывзігӧн да обережнӧй кукла вӧчигӧн миянлы висьталісны воршуд йылысь. Это оберег, кукла-оберег, воршудна кукла. Называется Бигра воршуд мунё. Мунё — это кукла, а воршуд — это как бог, как покровитель семьи, рода, который будет оберегать деревню, а в деревне всех свой род. А род ещё делится на бӧляк и бӧляк, мы говорим, а бӧляк уже там конкретно семьи. Семья, бӧляк, потом род, а потом воршуд. Вот у нас Баграш, Бигра, деревня Баграш-Бигра, но воршуд называется Бигра. И таких воршудов вообще по Удмуртии учёными собрано около 70. Для завязки мы чуть-чуть оставляем, да, ведь нитку. Три узелка вот здесь, чтобы свой род сохраняли наши три бога главные. На земле вот это у нас Инмар. Землёй у нас командует потусторонним миром Кылдыси, а между ними это Куазь, погода. И всегда жрецы обращались: «Инмаре, Кылчинэ, Куазе». А потом плюс ещё воршуд. К какому ты воршуду относишься? И потом уже своё желание, да. Например, я бы обратилась так: «Инмаре, Кылчинэ, Куазе, Бигра воршудэ, Дай сегодня людям счастья и хорошей погоды. Делайте такие куклы своим детям, говорите им, что мы пришли сюда не так-то просто, что наш вот такой большой род существует, да, тянется, чтобы они оберегали ваших детей. Можно держать хоть где, в кармане, в сумочке, но каждый раз доставляя, всегда вспоминайте всё это с теплотой и добротой. Мы пришли на эту землю для того, чтобы этот мир украсить, и чтобы продолжили свой род, рассказали всё своим детям, всё это оставили. Не так-то просто, да, ведь? Пожили, поели, попили, ушли. А чтобы что-то рассказали, показали, и что-то бы впитали с молоком матери своим детям. Позьӧ думыштны, мый тайӧ ставыс аканьяс вӧчӧм, рок сёйӧм, шойччӧм-гажӧдчӧм вылӧ. Но та сайын эм ыджыд сакральнӧй вежӧртас. Почему именно кашу раздают на фестивале? Каша — это традиционное блюдо. Крестят его, освящают. А сколько лет уже этой традиции? Ну, это уже со времён наших прадедов, дедов. Раньше они сами эту крупу мололи. Это по-удмуртскому называлось кико. А что, она ещё и с мясом? Без мяса эта каша не варится. Это ведь громбыктон. Это получается конец посевного. Молятся Богу, чтобы урожай был хорошим, чтобы колхозу этот год был удачным. А как на удмуртском будет каша? Джук. Это очень вкусно. Гербер фестиваль вылын ловзьӧдӧны да выльмӧдӧны важся традицияяс. Мастеръяс бензопилаӧн тані пуысь вӧчалӧны мичаысь-мича фигураяс. Быдса искусство. Пуысь вӧчасьӧм воӧ бӧр. Тані ӧти эрд вылын важся традицияяскӧд ӧтдор эм и выльтор. Ӧнія кадся робот. Сійӧ вермӧ и фестиваль вылын вӧчны гаж, и отсавны кусӧдны пӧжар. Идея возникла абсолютно спонтанно. Мы изначально проектировали систему очистки судна от ракушечника. И в процессе эксплуатации выяснилось, что можно сделать весьма, ну, видите, эффективное решение. Да, оно эффектно, оно смотрится красиво, замечательно, и хочется попробовать. Но это в первую очередь инструмент рабочий. У нас были до этого разработки, которые мы здесь все применили. Это и система заправки баллонов воздухом для пожарно-спасательных бригад. Потому что у них есть всего два баллона, и они не смогут больше применить. У них в этом сложности. Заряжать они возят в Ижевск, а мы можем поставить вот на простую совершенно машину систему зарядки баллонов. Насос, который может заправлять эту машину. Причем он может заряжать машину и в речке, в маленькой. Они не могут сейчас заправляться из маленькой речки, им нужна глубокая река. А мы можем заряжать из простого болотца. Также система, которая позволяет внутрь здания не заходить, но сделать маленькую дырочку, буквально 2-3 миллиметра, подать туда тонко распыленную влагу и за счет этого полностью прекратить очаг горения. То есть нам даже не потребуется туда заходить. Это будет безопасно и, самое главное, это будет абсолютно надежная система. Спасибо за внимание. Миянлы тані и сьылісны, и йӧктісны, и сьылӧм, и йӧктӧм пырӧ ритуалӧ. Воршуд — тайӧ уна вежӧртаса кыв. Тайӧ вермас висьтавны рӧд, либӧ ен, либӧ рӧдвуж реликвия йылысь. Но ещӧ на эм воршуд сьыланкывъяс. Нывъяс сійӧ сьылігӧн сулалісны пыр мужичӧйяс сайын. Найӧ юрбитісны, медым кӧдзӧм кӧйдыс бура быдмис. Очень длинная песня, мы только спели часть. Часть. Очень хорошие слова, всё не передать. Что вот этот Инмар, Кылчин и Куазь, да, вот эти три бога, да, чтобы они нам дали всё. Благодарю богам, что я родилась удмурткой. У нас такие хорошие люди, приезжайте к нам в гости. Спасибо вам, мунамы. А мыйла нывбабаяс новлӧдлӧны морӧс выланыс кӧрт деньга? Для красоты это удмуртское. Богатство показывает, потому что старинное берёт. Артисты тоже ведь одеваются. А это у вас какие-то старинные монеты? Да, да, да. 1731 года. Это передаётся от родителей детям по наследству. А сколько уже у вас поколений передаётся? Прабабушки. От прабабушки ещё? Да. Прапрабабушки. Это екатериновские, да, это петровские вот деньги. Это из рода в род передаётся детям. Вот у меня теперь пятеро дочерей, так я не знаю, как делить. По старшинству? Так, наверное, уж так будет. Вот у меня вот такой ещё большой есть, так вот теперь уж, наверное, старшей оставим дочери, а они уж друг от друга не всё время ведь носить, только по праздникам. Я была 12 июня на Гербере в Ижевске. Вообще ни с чем не сравнится. Вот с этим вообще не сравнится. Здесь намного больше всего, намного больше людей, намного больше всяких площадок, концерт намного больше. Мне интересны были ремёсла всякие. Вот, кто чем, какой район занимается. На мастер-классе мама сделала. Ӟечбуресь, Республика Коми, телеканал «Юрган». Ваньзы мой ветлӧдлы. Удмуртияын йӧзыс ёна радейтӧны гажӧдчыны, йӧктыны. Зэв ёна кажитчис, мый сцена вывсянь сёрнитісны удмуртскӧй кыв вылын. Фестиваль вылын уджалӧ тырыс лавка. Матыстчим ӧти нывбаба дорӧ, сійӧ меным удмуртскӧй кыв вылын мыйкӧ висьталӧ. А ме вочавидза: «Я не понимаю». И сійӧ сэтшӧма чуймис: «Не понимаешь на удмуртском? Ми, мися, Коми Республикаысь». Сэк куш небзис. Зэв ёна пыдди пуктӧны асланыс кывсӧ. Ты комиӧн сӧмын? Мынам кенӧ Комиысь. Кен — это сноха. С Коми Республики у меня сноха с Печоры. Я радуюсь, что у нас есть такая сноха. Она нам стала уже как дочка. Она сразу приняла наши обычаи, она старается всё это понять. Она с удовольствием одела наше удмуртское платье, платок завязала, и она очень уважает наши традиции. Чуймӧдіс, мый Гербер фестиваль вылӧ йӧзыс дасьтісны воысьяслы эз сӧмын висьтъяс, сьыланкывъяс, сёян-юан, но и вӧчалісны налы козинъяс. Тадзи пӧ янсӧдчӧны дона гӧсьтъяскӧд. Меным тшӧтш козьналісны, ёна юасьӧмысь, тыдалӧ. Это гостинцы называется. О, вау. Это у нас такой обычай. Дорогим гостям вот эти вот гостинцы. Круто, спасибо вам большое. Кор гаж помасьӧ, йӧзыс ӧта-мӧдныскӧд кутлысьӧны, сьылӧны и эскӧны, мый регыд бара на аддзысясны. А ми тіянкӧд помалім гажӧдчыны Гербер фестиваль вылын. И тайӧ вӧлі вот тадзи. Ме кӧсъя, мед миян Коми Республикаын тшӧтш вӧліны татшӧм гажъяс. Менам радлун этым да вӧлі. А ми мунам водзӧ.